và nâng mình đẹp sắp tay sẽ lành sẽ đầy sốc tay bật căn ở cả tục chẳng mẹ đấy thế này nè nhận nhộm đăng thập bật căn tới cả tục đấy thế này còn tay sẽ lành ấy sẽ lành sẽ đầy sốc bơm tục tay bài tới chia bật căn ở cả tục nâng chmô thà nè sẽ lành sẽ đầy sốc đấy chẳng nè chẳng chơi gì nữa nè ចាសសូមគោរពអគុណលោកគ្រូជាបឋមនាងខ្ញុំសូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យមានប្រពុតព្រះធម៌ប្រសងជាទីពឹងទីរលឹកសពសពកាលនិងសូមគោរពក្រាបថ្វាយបង្គំដល់ប្រគុណម្ចាស់គ្រប់ៗព្រះអង្គដែលគង់នៅទីនេះដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាហើយក៏សូមគោរពលោកគ្រូជាទីគោរពនិងសូមគោរព ធម្មញាធម្មមតង្អស់ដែលនៅមានវត្តមាននៅក្នុងសាលាស្តុបឋានសាលាស្តុបឋានពុទ្ធគយាបាត់ដឹងចាដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាហើយសូមឱកាសលោកគ្រូនិងប្រគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដើម្បីឆ្លើយសំណួររបស់លោកគ្រូដែរថាមានបុគ្គល២មួយគាត់ចិត្តនឹងទ្រព្យសម្បត្តិហើយបុគ្គលមួយទៀតហ្នឹងគាត់ចិត្តក្នុងសេចក្តីមិនប្រកាន់ ហើយនាងខ្ញុំក៏បានឆ្លើយសំណួរថាគាត់ចិត្តបកគោលដែរមិនមាននៅសេចក្តីប្រកាន់ដោយសារការគាត់ចិត្តបកគោលដែរមិនមាននៅសេចក្តីប្រកាន់នេះគឺការដោយបងៗក៏បានឆ្លើយខាងលើមកហើយបងៗនឹងប្អូនអញ្ចឹងការដែលយើងរស់នៅជាមួយបកគោលដែរគាត់មិនមាននៅសេចក្តីប្រកាន់ហ្នឹងគឺថាយើងនៅជិតគាត់បានសុខហើយក៏អាចប្រព្រឹត្ត នៅព្រះមច្ឆាយោតាតាមគាត់អញ្ចឹងដែរគឺថាបាននៅសេចក្តីសុខហើយតិចហើយការរស់នៅនេះសំបីតែយើងរស់នៅរាល់ថ្ងៃនេះការដែលយើងលះបង់នៅសេចក្តីប្រកាន់តិចតួចហ្នឹងគឺយើងបានសុខយ៉ាងដឹងតែខ្លួនឯងហ្នឹងសន្តិភាពកោហើយការដែលយើងប្រកាន់ទៅគឺថាឃើញនេះទៅឃើញនោះទៅសំបីការងារជាកសលបំពេញជាកសលក្នុងការវិជាវិចារហ្នឹងក៏ដឹងតែខ្លួនឯងដែរពេលដែលយើងមិនប្រកាន់នេះឃើញយើងសុខបានប៉ុណ្ណា ຈັ່ງນີ້ສໍາລັບນຽງຂ້ອຍໃຫ້ການສົກໃນក្នុងຕອບສໍາບັດນີ້ຄືສົກບານຕະມະພເລດແຕ່ໃຫ້ກໍອັດຕຽງໄດ້ອັນຈັ່ງຕຶດດາວແຕ່ສົກມັນປະກຳນີ້ຄືព្រះສະມາສາມປັດກໍພະອົງឲ្យອະວາດດັ່ງໃດໃຫ້ເຈິງນຶງຄົງການໃຫ້ເຈິງຮູ້ໃນຮອດថ្ងៃນີ້ການມັນປະກຳນັ້ນບານສົກໃຫ້ຄືຈິດຕຶດດາວດັ່ງໃດຕຶດດອບຕີລະຕົກຕິດຈາໃຫ້ໃນក្នុងຕິນນີ້ គឺមានខ្ញុំសូមចូលរួមបានប៉ុណ្ណឹងលោកគ្រូជួយអំពីបន្ថែមដល់ខ្វះខាតត្រង់ណាសូមលោកគ្រូជួយអំពីបន្ថែមបាទសាធុថាដូច្នេះដោយពេលវេលាយើងមានប៉ុណ្ណេះយើងបានពុទ្ធបរិស័ទបានចូលរួមប៉ុណ្ណឹងហើយអ្នកដែលអត់តានបានចូលរួមចាំលើកក្រោយណាបាទចាំលើកក្រោយតទៅទៀតនៅក្នុងសេចក្តីនេះគឺ ពុទ្ធបរិស័ទពិចារណាក្នុងនៃពធដែលព្រះអង្គសម្ដែងទៅក្នុងព្រាហ្មណ៍ម្នាក់ខ្ញុំក៏ដែរគ្រាន់តែនាំន័យមកព្រះអង្គសុព្រាហ្មណ៍ក្នុងរឿងស្រដៀងគ្នាហ្នឹងបើនាំយកមកនៅក្នុងន័យនេះតាមធម្មតាយើងក្តីអ្នកដតីក្តីជាអ្នកស្រឡាញ់នៅសេចក្តីសុខហើយស្អប់ទុកមែនអត់ទេណា នឹងគ្រប់គ្នាទាំងអស់ដែលជាអ្នកស្រឡាញ់នៅសេចក្តីសុខហើយស្អប់ទុកយើងក៏ស្រឡាញ់សេចក្តីសុខហើយស្អប់នៅទុកມັນប្រាថ្នានៅសេចក្តីទុកទេក៏ប៉ុន្តែបុគ្គលណាដែលមានសេចក្តីប្រកាន់បុគ្គលនោះធ្វើខ្លួនឯងដែលជាអ្នកប្រាថ្នានៅសេចក្តីសុខហ្នឹងណាឲ្យដល់នៅសេចក្តីទុកមែនអត់ទេណានឹងការពិត យើងនេះគឺជាអ្នកស្រឡាញ់នៅសេចក្តីសុខខ្ពើមខ្ពើមទុកតែអ្នកដែលមាននៅសេចក្តីប្រកាន់ហ្នឹងណាគឺជាអ្នកដែលធ្វើខ្លួនឯងជាអ្នកប្រាថ្នានៅសេចក្តីសុខនេះណាខ្ពើមទុកនេះណាឲ្យដល់នៅសេចក្តីទុកនេះឈ្មោះថាបុគ្គលដុតកម្ដៅខ្លួនឯងយល់បានទេយើងអ្នកដែលមានសេចក្តីប្រកាន់ហ្នឹង
nhang nẹ đọt tây đại chỉ nẹ sờ lanh nơi sịch đây sọc phơm tục nú ỏi đo nơi sịch đấy ỏi đo nơi sịch đấy tục nơi pe đầy dương bạc can từ lời nẹ đọt tây ấy nẹ đọt tây bàn sọc rứa co cả tục đại cả tục đăng thàn này ní khăng dương ấy ruồi ọt thế nè nàng đăng thàn này ní bạc can dương hai ọt này dây ruồi dương tê ta nẹ nâng bàn sọc rứa co cả tục nàng chân mi nê tha nè đại miên sĩ cái đây bậc căn đi nè thưa nè đọt tây đại chỉ nè bậc na nơi sĩ cái đây sọc phơm tục ní ở đó nơi sĩ cái đây tục tại ca bất kê kê bậc na kê sờ lạnh pin chật nâng nong sĩ cái đây sọc so nâng nè nè ní cứ một tha chỉ ca đọt cầm đại nè đó đọt tây chân sĩ cái đây bậc căn nâng phong trung tra sầm đại bệ thị một tạ sa mà đây có sầm đại tha bộ cô bậc căn nơi vật thổ na hơi sùng bay tịch tuối mình non mau nơi sẽ cái đây tốt mình miền tề tiền khuôn tiền nẹt đọt tay đại chỉ nẹt prathna nơi sẽ cái đây sốc khai tốt co bình tái đại nẹt đại miên sẽ cái đây bậc căn rưỡi con thả nẹt đại chọp chất nơi không trọp sầm bát đôi ẩm nai nơi sẽ cái đây bậc căn nâng cứ thả thưa khuôn ai nương nẹt đọt tay đại chỉ nẹt prathna nơi sẽ cái đây sốc nâng ở đó nơi sẽ cái đây tốt mình rồi hai đôi chân áo hai là dân sờ lanh ông mà thả dân khơi bộ côn mình nè cứ chỉ nè bật na nơi sịch cái đây sóc sờ lanh tục sọp tục là bật na nơi sịch cái đây sóc hãy sọp tục hãy sắp tại khơi bộ côn nắng vô cầm bật mà chạm luôn này dân sờ lanh bộ côn nắng này nè ấy bộ côn nắng khăn mà đón là vô cái bật móc cắt đai luôn anh trao mua dân tới khăn kê mà đón cắt mà riêng đai mua khăn kê mà đón tiết cắt mà riêng đai mua tiết ta dân sờ lạnh bột cua đang ọt tiền dân đang tha bột cua nước sờ lạnh luôn anh thế còn tái bay chia bột tu nâng luôn anh ta dân sờ lạnh bột cua đang ọt và thấy nhiệt nhôm bột bò thì sát bị cha na mở tiền là dân sờ lạnh luôn anh đấy cục kia sờ lạnh luôn đấy tái đai bột tu luôn anh đấy tụ khuôn ai nơi trăng nà trăng thơ ai khuôn ai cả tục chẳng mẹ nói thế nào còn tay trái này dễ thả sờ lạnh khuôn đập bên này trái này dễ thả sờ lạnh khuôn có còn tay tới chỉ đốt cầm đá khuôn khuôn ai từ mình chẳng ao bị chia miền bật đây thế nữa nàng ao bị chia miền bật chẳng tụt bò thì sạt vô lấy vô trăng ao bị chia miền bật đây nẹ đọt tây sờ lanh nơi sịch cái đây sóc khai tốc tái bay chỉ đốt cầm đai nẹ đó đọt tây nhiệt nhôm bột bò để sạt thọc đốt cầm đai nẹ đọt tây đòi vía cha đấy thế này thấy nơi pe để đọt kề nâng đăng thạc luôn anh của pung đọt kề đây đăng đấy thế này cầm đai chê kề áp đăng đặt nhôm chê kề chân mềm á ốp mà thả à lấy dân trong thì dễ nhom nhí đốt cầm đai nẹt đặt tay đăng này pe đây thì dễ đốt cầm đai nẹt đặt tay nó đăng này tiền à đăng đã men ót tiền á men chê kê pạch hãy từ su kê nhom chê này ai ót mạnh nè chân thua ní cứ son tật thế cao chân miền này tha nơi pe để đốt cầm đai khuôn ái có đăng thạc khuôn ái ní cầm pung tại đốt cầm đai khuôn ái đốt cầm đai nẹt đặt tay có đằng tiền đăng thạc luôn ai nhưng nẹt đọt tới chỉ nẹt bạch na nơi sạch cái đấy sọc nè bộ cô đại bộ tu nâng luôn ai bộ tu nâng nẹt đọt tới nâng mình chỉ tì cọp chặt này dường tê nâng pro nẹt ní sờ lạnh luôn tê tại bài chỉ bộ tu luôn ai lại nâng sạp bàn đấy tiền đó nâng hãy đo tập về bộ cô mình miên sạch cái đấy bạch can bộ cô mình miên sạch cái đấy bạch can nâng cứ chia bộ cốt đại miên chất trợ chế smart không sọc nung tục mẹ nói tên á bộ cốt đại mình miên sẽ cái đây bậc căn cứ chia bộ cốt đại miên chất trợ chế smart không sọc nung tục nực không nung bỏ ăn sầm đai sọc bỏ rót rồi mấy miên chất trợ chế smart không sọc nung tục tu bay bộ cô nu poal trâu nơi sạch đây tốc có miên chặt trở chẹt smart tu bay bộ cô nu poal trâu nơi sạch đây sóc có miên trở chẹt miên chặt trở chẹt smart mình bàn chặt tề chẳng lại nâng bàn đấy vô bàn đấy tiền á là miên chặt trở chẹt smart không sọc nung nực không sọc nung tục tiền là chẳng miên ấy thả
បុគ្គលយើងក្តីអ្នកដតីក្តីដែលជាអ្នកប្រាថ្នានៅសេចក្តីសុខហើយខ្លាចខ្លាចទុកហ្នឹងអញ្ចឹងបុគ្គលណាដែលជាអ្នកមិនដុតកម្ដៅខ្លួនឯងដោយអំណាចនៃសេចក្តីប្រកាន់ពុទ្ធបរិស័ទដឹងថាសេចក្តីប្រកាន់ជាការដុតកម្ដៅខ្លួនឯងនេះទេណានឹងរាល់ពេលដែលប្រកាន់គឺចិត្តនេះជាសុខឬក៏ចិត្តនេះក្រហល់ក្រហាយហ្នឹងចិត្តហ្នឹងគឺក្រហល់ក្រហល់ ក្រហល់ក្រហាយទៀតហ្នឹងហើយអ្នកដតីក៏ត្រូវកើតទុក្ខកុហលក្រហាយដែរទៀតអញ្ចឹងមានន័យថាដល់តែពេលយើងមិនមានសេចក្តីប្រកាន់នេះតើចិត្តនឹងត្រជាអត់ទេណាត្រជាស្មើក្នុងសេចក្តីសុខនឹងទុកអញ្ចឹងបុគ្គលណាដែលជាអ្នកប្រាថ្នានៅសេចក្តីសុខហើយស្អប់ទុកខ្ពើមទុកដល់តែពេលយើងឃើញបុគ្គលនោះ มันมีสิกดัยประกันกอดบานสกนั่นเคยถ้าอ๋อบุคคลนั้นบ้านในสิกดัยสกให้เนาะแม่นอ๋อเด้นะนั่นจังบ่าบุคคลนั้นบ้านในสิกดัยสกให้เนี่ยได้ดอตัยได้กอดมันประกันนั้นเนี่ยดอตัยนั้นบ้านในสิกดัยสกได้เด้นะบ้านในสิกดัยสกจังเตียงคลวนก็บ้านในสิกดัยสกเตียงเนี่ยดอตัยบ้านในสิกดัยสกรู้สิกดัยมันประกันរបស់ខ្លួនក្នុងอำเภอได้กูประ ประกันหรือก็ក្នុងบุคคลได้ประกอบด้วยอำเภอกูประกันព្រោះហេតុដូច្នោះហើយបានជាយើងនេះឯងគប់ចិត្តក្នុងបុគ្គលដែលមិនមានសេចក្តីប្រកាន់ពីព្រោះបុគ្គលនោះជាអ្នកញ៉ាំងសេចក្តីសុខឲ្យសម្រេចទាំងខ្លួនជាអ្នកប្រាថ្នាសេចក្តីសុខទាំងអ្នកដតីប្រាថ្នានៅសេចក្តីសុខអញ្ចឹងពុទ្ធបរិស័ទយល់ព្រះនិព្វាននេះយ៉ាងនេះណា ណាអេតាំងសន្តាំងអេតាំងបណៃតាំងទីនោះស្ងប់ពិតទីនោះប្រណិតពិតអញ្ចឹងសេចក្តីមិនប្រកាន់ស្ងប់ដែរសេចក្តីមិនប្រកាន់បណិតដែរប្រណិតហើយអេតាំងសន្តាំងអេតាំងបណៃបណៃតាំងទីនោះស្ងប់ពិតទីនោះប្រណិតពិតអញ្ចឹងឡើយនេះយល់បានទេក្នុងបញ្ហាហ្នឹងទៀតបាទសូមអនុមោទនាទាំង นานี่เองได้ถ้าบุคคลตุบัยถ้ามีสิกดัยประกันในក្នុងทรัพย์สมบัติให้นั้นบุคคลได้มันมีสิกดัยประกันนั้นนั่นนี่เองจะบ่ได้ย้ายได้ถ้าบุคคลมันมีสิกดัยประกันนู้นจะตีกอบจัดในยืนเตียนนั่นให้บุคคลนั้นกลัวจีเนี่ยนะเตียนนะนะบุคคลนั้นกลัวจีนั่นให้กลัวจีเยอะนั่นเอง กรมอ้อยตะจองเอาเกกรมประกันกรมประกันก็ปន្តែឯងนี่ประกันครบเรื่องบ้านสกเด้อจังบุคคลได้มันมีสิกดัยประกันนู้กลัวจีกลัวจีเยอะนั่นให้เด่นนั่นจังบ่เอามาถ้าแล้วยังเนี่ยในក្នុងมาศาลาทั้งอ๊อคนี้นั้นอดมีสิกดัยประกันทั้งอ๊อคนี้มีเรื่องไอ้กาดล่างเด้อนะนั่นแหละอดมีเรื่องไอ้กาดล่างเด้อว่าอดมีไอ้ประกันគ្នាพ้องโดยสสนี่จังเด่น นะฮะสสศาลานี้มีได้ประกันเนี่ยนาเลยเนี่ยนะยังมนุษย์หรือก็สสมันมันได้ฉลายยังมนุษย์หรือสสชายสสนะนะ ឆ្លើយម្ដងទៀតមើលយើងនឹងមនុស្សឬសសនឹងហើយយើងនេះសសស្អាតជាងយើងឬក៏យើងស្អាតជាងសសស្អាតជាងមនុស្សស្អាតជាងចេះតែឆ្លើយទៅមក อยู่ๆแต่ต่อสะอาดจริงมนุษย์อ่ะคลายจังมันดังเอาคนจ้าโยมกตกไปหน้านี่คนจ้าบ่คนจ้าพร้อมเด้อน่ะน่ะจังคือว่าสสมันอาจจำเริญคุณนั่งบ้านเด้แม่นอ่ะเด้นะแต่យើងគ្រប់គ្នានេះគឺអាចចម្រើនដោយ ដោយគុណបានប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីសេចក្តីបរិសុទ្ធប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីសេចក្តីផលផងនៃចិត្តបានតែសសអាចប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីសេចក្តីបរិសុទ្ធផលផងនៃចិត្តបានទេមិនអញ្ចឹងទេណា
mà ai chứ còn tái bật chất sao mong với dạp chiên rồi xòi nè bọn trung tra sầm đây bà sân bà đam xa lập rực nâng miên chất trẻ kết đó của cung để xa xa đây mình chăm bạch đó mình ưu tệ nâng bọn sầm đây nâng không bảo sốt đó thế nào nè chẳng nói cái nông chùm nói này bà thô đây để nhóm bà cả na lơ chùm nói nâng máu cứ đồng bây ai bột bò địch sạch nâng bàn bằng ao chất tuần chất mọc ruốc xảy cái đấy mình bỏ mình bà cảnh tiền đạt tươn rụm lực luôn ai nhớ tiền nâng rương ra đời dân chua bà sọp tụ bây xảy cái đấy sọc cái đấy tụ bây xảy cái đấy tục cái đấy đại dân chua bà sọp ban sầm pho nơi pa pho nơi sẽ cái đây sọc rứa có sẽ cái đây tục này ấy cứ chỉ nẹt miền chất rõ trở chạy mà nằng đây bờ sân địa chất dưỡng bắt đầu từ ruột tai sẽ cái đây sọc nông lộc đi tai mà giáng prakot chia prakam nơi nông sẽ cái đây tục đại đại cả là hay gọi miền chất của bệt từ mà thế tiền là chẳng nhiệt nhôm bột bò thì sát bàn là đại dương sạch xa đến sâu bàn bẩm bình nơi tiền năng máu là quạp chặt năng rồi bỏ ấy miền rồi bỏ chỉ tì quạp chặt thấy thế này là lấy rô rồi bỏ chỉ tì quạp chặt khơi nơi thế này khơi nhá để đăng đặc luôn anh trời quạp chặt năng rồi bỏ ấy trả lời đòn tiền mới là cột bấy chỉ nẹt quạp chặt nóng dịch cái đấy mình bật cản nè dù dù ta đã hiện chlái phải khó việc nè chlái giỏi ban chlái tới lên khó hơi điện chẳng là lấy tờ lọp mà khăn ông xùm nùa bỏ bỏ ông cử vĩnh ông cử xạ xù nè xùm nùa nâng đại nè xùm bay xa mà nạp priêm bị đám có ban xùm nùa nâng ai nè cái đấy tục bộ cô thơ đòi khuôn ai rửa vây nè thầy nẹt đặt tay thưa ao rửa vây thì cái đây tục nấy bộc cô thưa ao luôn ai kha nẹt đặt tay thưa ao kha rửa vây nằng thì cái đây tục nắng cát ai mình miến hết mình miến phải trái tế rửa vây phong tạ để sai màu từng ó rồi hốt đờ à trai là ca sấp bạn nắng có xua bọn to từ tiệt từ thả bỏ bớt bọn đó chấm ra được cho nó bọn mình đăng sẽ cái đây tục tê rứ bọn trung trả lời thả mình đi là ca sấp bạn từ thả cột đăng ban à trai là ca sấp bạn nắng sâu mong võ bây giờ miền bộc phi ơi bọn trung tra sầm đai nơi sẽ cái đây tục nâng tiền nâng ban bọn trung tra sầm đai nơi con tốc đại ca láng bọn sầm đai nơi không pa để trả sầm pa để thua này ai tiền nè chơi riêng mẹ là nãy cả miền pro chiết chía bạch chay đánh rồi hô từ đó song khá cả miền pro ạ vị chía chia bạch chay con tốc để ngỏ nút cả miền đòi bạc cá đối đối chỗ này nâng chẳng từ sẽ cái đây tốt cái na này mua sẽ cái đây tốt từng ao nuôi ấy cả miến pru ạ vị chia chia bạch chải con tốt từng ao nắng ư thân là lơ ạ vị chia nắng anh tiền đại chia rồi cuốn nè ạ vị chia thiệt nắng cứ chia thiệt thông nắng thôi ở cả nơi con tốt nơi sẽ cái đây sau sắc su tốt tô mà nó sẽ cái đây chẳng yết chẳng ao nắng tiền bột bò để sạt cả tốt nè bậc căn không riêng ấy cả đó cùng nức từ ruột bộc cô thơ ở dương nè nức từ đó ạ vị chi đại miên nơi thằng khăn ông nè còn tục nâng mình men nè đặt tay thơ ấy mình men khluôn thơ ấy khluôn ấy khluôn ấy thì nè mình men khluôn ấy thơ ấy khluôn ấy khác mình men nè đặt tay thơ ấy ơi khla có phần tai sẽ cái đây tục từng lai ai na này mũi sẽ cái đây tục từng ao nút cát miến pro ạ vị chia chia bạch chải ní chia nụ pa sanh á ti mũi nắng đại phong sầm đại nực nong thuệ dị ta nụ pa sanh á đối chớ này nơi pe đại phật bò đại sát chu bờ sọp nơi sẽ cái đây tục mà đong nực từ ruột vây tiền nực từ ruột hết nơi sẽ cái đây tục bàn trầm trớ rứ còn nực từ ruột hết nơi sẽ cái đây tục mình trầm trớ nè các đại dân nực rồi nực từ ruột hết nơi sẽ cái đây tục nâng khâu hái
sẽ cái đây khăn cầu sẽ cái đây bạc cắn bạc cọt chía chấm ra ăn lang hơi à cô sao là thua nâng chấm ra ăn lang hơi tiền nè chẳng khả na đây miền nơi sẽ cái đây tục cả lang hơi ta đằng thả sẽ cái đây tục ní cứ bây giờ miền bắc phía bọn trung ta sầm đai thả cả miền pru áo về chía chía bạch chạy cứ sẽ cái đây là ngôn này ai cho hai đấy ban bọn mình sầm đai thả sẽ cái đây tục nâng cả miền pru bộc cồn ní pru bộc cồn nô sẽ cái đây tục nâng cả miền pru khôn ai bọn trung tra sầm đai mình đi bị khô đã tha quất pol nơi sát tha mình miền khăn nóng nòng bạch chỗ bọn sát nâng cứ ọt miền thế nè có bàn tay sẽ cái đây tục miền ọt đây tục miền đấy bà sát mình miền sẽ cái đây tục nâng miền chẳng sẽ cái đây tục nâng cao miền pru hòa vây chia bạch chạy cứ ta đơn ta sẽ cái đây tục này anh cao miền pru hòa vây chia bạch chạy sẽ cái đây là nguồn khả hòa vây chia đôi mặt đây sẽ cái đây mình đăng khăn tục mình đăng khăn hết chỉ ti cả làng này tục nè mình đăng được non ti rồi lột tóc mình đăng được non bờ đệ bờ tí chia đồng đá từ can ti rồi lột tóc rồi hốt mình đăng được thua đây là sai kia cả là tiền này anh cứ chỉ ạ với chia tiền chẳng rồi pe để cả tóc rồi pe đại miên nơi sẽ cái đây bờ can tam pleasure chất nâng cái đây sẽ cái đây tóc tam pleasure cay nâng cái đây cứ thả nó cứ rồi lật từ ruột hai đôi chấm tam để pre sám sám phốt bọn trung ta sầm đài nè, cứ sẽ cái đây tục này cả miền pru áo về chia chia, bạch chạy. Đôi nhìn nhom pô tơ bò để sát mân sờ bài chặt rương ấy mui chẳng, ta đang cầm oi nước tơ ruo khao hết. Thế nên tại nước tơ ruo khao hết thấy nơi ta là nguồn ta đại là ngay đập bà đấy tiền á. Nè, ông ma tha chùa bong bì già tới bong bì già ọt ọt nhom rố không sai đã bong bì già thơm đắng ăn chặt. Ăn chất khăng khăng với mối bong bì giá nó bê nâng khăng trấu rứ khăng khó nâng cả bất đại dương ăn chất nâng mau bì bong bì giá rứ có mau bì áo vị trì nâng đại dương cả tục tô mà nó tô chất nế cứ cả miên bù áo vị trì chìa bà chạy hôm nay ở vây đại dương ban chua bà sóp trâm tay rút đại bà gọt tám tam phơi bà nệ trâm tay xùm lên đại bà gọt tám tam phơi tự trì trâm tay khăn đại bà gọt tám phơi trong mọc trâm tay rúa đá và cọt tam phơi đạt trâm tay thao tập bẹ và cọt tam phơi cái trâm tay à róm để chặt đần ấy bờ hàng cào nâng cư miên tay ai dễ tận nặng hàng cào của mùi nâng tới ấy sắp tới dương cao tục tội chặt nè nè có lẽ nâng chụp ba men tê nó cao bị dịch đây là ngôn ấy thế nè mời nhiệt nhóm chụp ba mình chụp ba nè róm hàng cào tam phơi nét miên rút xâm lên khăn rút phao tập bếp hay nâng thấm thấm mê rõm ấy sắp tới rõ bó nâng mọc bá ấy sắp tới dương ca tục tôi chất nâng mơ lùng ngung ở chỗ ba chai nâng mệt tiệt lời mẹ nào tiền ấy nhìn nhau bị cha nà mơ lùng ngung bất mên đó hay bần nâng hay mình tha lùng ngung tiết à lấy dương tự tha ấy khó bị nâng lùng ngung à nè là ngôn ngồi cho ba trái hay hay ọt đấng chẳng cái bom bị già này nè nè dân mơ mở tiền rùa bạc cọt tam phơi phết tỏ tật mền ọt nè sầm lên bạc cọt tam phơi để chia cứ sắm sầm lên khăn bạc cọt tam phơi cho nó máu cứ khăn hay sao bà tôi chặt khăn sao hay tôi chặt mền ọt hay mơ là ngôn ngồi cho bạc trái chẳng mẹ nói tiền á à vị trì nói tiền nè hay rùa tam phơi đá phao tập bệ tám tam phơi cài nè tiền mới nhiệt nhôm tổ rùa ấy là ngôn cho bạc chừng nâng tiền chập thần nâng bà nói tiền á khơi là ngôn nâng cho bạc trái đấy tiền á à vị trì nè à vị trì thiệt nâng ảnh tiền nè đây đào tập pe chân tới cao tốc tô mà nó tối cầu chặt nhiệt nhôm bột bò để sạt đại cao tốc tô ở tô mà nó tối chặt ấy thế này mưa này nó lọp tối chặt lá rượu lợt đầy mà thế này hay lợt cướp được cái gì vậy tối chặt nè là tổ chất đó thế nè tổ chất nông rương rương đại bàn chú bàn và sọp nè thế nè
tại đó tập về dân bàn sắp nơi bệt thua rồi bỏ bệt sầm bả sầm bột máu nhìn nhôm bột bò để sát lên tôi chặt đấy là miền này tôi chặt để trầm tài rúp đại bàn khơi và năng trầm tài sầm lên đại bàn lư hay rùa sầm lên năng tiếng ọt khơi điện miền ọt tiền đấy năng lư hay rùa luốt bạt tới từ rùa sầm lên năng được nông tì na khơi đấy à để tiếng rùa tiếng sầm lên là sầm lên đại kinh thì dễ mau pa sùng lên để dây mau pa từ ấy chặt nắng chặt tập bao dương á nè còn trung tra sùng đại mình mía côn để dễ nè cục bay bị cha rồi nãy rưỡi rưỡi thật chặt ní bao mình chọn bờ lao mặt mà anh ở cà chía chiều vài ngày chặt nắng bao bờ hôn nè ấy nơi tôi chưa cá tóc tiền nơi tôi chưa chặt nắng điện á hiện nhôm đang thả chặt nâng bờ lao bọc mình chào ở cao đã du hơi đấy thế nè nâng rú pa nâng phe sầm lên pa nâng tự chỉ miên ta sầm lên mùi cọt thấy tiền dân rú co mình khởi này rú và cọt tam lời phe tiền vô co mình bàn khấn và cọt tam lời cho một rú và cọt tam lời ẩn đà đại miên rú hay na và cọt tam lời cho một này nhìn nhom đại vô cho một hot salo đây thế nè nè ở đây nè nè rú bậc cao tám phơi đạn nâng từ thọ tập biết tam phơi cài hay rồi bó tiền ngon nước còn tay bậc cao hay rồi luột tập bộ phận đó ngay sắp tay ta tục tô mà nó tôi chất nâng to cho khnhi chân tử tiền nè nhiệt nhôm bột bò để sát cá bắn nhẹ cái lại nâng tiền nè lại nhé đây dương cái lại trâu nhẹ nè trâu nhẹ đòi bàn nhà nâng tiền nàng chấn sờ rộp đòi tập pe dân sờ rộp màu vĩnh xây cái đây tục tô mà nói ní mình men khluôn thưa đòi khluôn anh tề đây tục nàng tiền mình men nè đặt tay thưa ỏi tề mình men khluôn anh kha nè đặt tay kha thưa ỏi tề phần tay xây cái đây tục nút cài láng pro a vị chia chia pro a vị chia chia bạch chạy còn tục tiền ngon nàng anh tiền nàng rồi chừng này hỏi ban mà nụ tê và đá thiên lai nâu bê đại bê xa má xa mốt bỏ ông tra đăng lao nọc nông lô ca tục tô chật ấy nâng tô rô bê đà miên bộ phía đó là bê bàn sạp bê thua hay tô chật tiệt đại tiền á để sạp bê thua hay có bàn vô liếc bọn nơi xa đây bà can tới chật nâng có bàn đo nơi xa đây sọc sọc ngọp bàn đo nơi xa đây ngọp rộng ngọp mình nhọp nhó nông à rộm nè nhiệt nhôm bột bò để sạch sạch lạnh tròn đi mùi đấy cứ chặt mình nhọp nhó nông à ròm sạch lạnh cái lạnh năng này thế này cái lạnh này sẽ ta đồng nào phơi tới can bền để pin nữa thế này tu bây à ròm nâng bạc cọt giang na cái đói coi phần tay mình nhọp nhỏ nè tròn đi cứ chỉ chụp chụp nói bị say rồi bỏ ở đây giờ sao vậy để lục bàn đằng thua thế này. Nàng ấy tam thom mà đá à rom đại ban chuột tam phơi phne thì chia cho mon đá tam phơi cay tam phơi chất à rom nâng tiền ngọt trời prai prai pruol trong nâng ca na bởi dân đăng tha group à rom chẳng ngon đại bậc quan tam phơi phne thì chia cho mon đá cay chất ní cứ chia thom mà chia đại prai pruol nợ trong ní ấy đại thưa ở dân miền chất smile nè miền chất sma ở tiền trời chết nòng sóc nắng nắng tục tiền nè chẳng hái ban nợ nợ tròn cả lại nắng á bộ cô đại miền nợ prà nhà chả ấn nè đại miền nợ pà nhà chả ấn rồi mến pin chất rồi mến quạp chất nòng bộ cô đại mình miền sạch cái đây bỏ cạn vì pru bộ cô nó đăng đăng tha bộ cô nó chỉ nè prà thân nơi sạch cái đây sóc khát khá tục sọc phơm tục nghĩa đọt tay cứ chỉ nghĩa bật na nơi sẽ cái đây sọc khá tục sọc phơm tục đó ta phê bộ cô nâng mình miên sẽ cái đây bật cán chúng ta thơ nơi bật giói tiếng phí thơ nơi bật giói khuôn anh chỉ nghĩa bật na sẽ cái đây sọc phóng thơ nơi bật giói đọt nghĩa đọt tay đây chỉ nghĩa bật na sẽ cái đây sọc phóng nhìn nhóm bộ tập bò để sát thọp thơ khóc nâng nghĩa để nơi chất dơ này thọp thơ khóc đấy phê là dưới xóa mẩy nơi phê để phơ khó hơi bùi khai kê bà can nọt bùi mẹ nọt đi nè
còn nó bạc căn ở đây đừng ở trời mò đó nâng hãy sắp tới đọc bê tới quật mình bạc căn quật mình sẽ đây quật mình tha sẽ bài chật đấy chẳng o đó o chẳng hãy ban chiếc bộ cô nó quập chất nơi bộ cô nó đang mình miên sẽ cái đây bỏ bạc căn nè trong cái lại nâng chúng ta bộ cô miên bà nhà chẳng bộ cô na chỉ nè quạp chất nơi bộ cô đây mình miên sẽ đây bà cắn bộ cô nó chỉ nè miên bà nhà chả ơn mơ miên bà nhà chả ơn trong lại nà nà sao thù thế miên bà nhà chả ơn trong đăng thạc bộ cô nó mình đốt cầm đá khuôn ánh mình đốt cầm đá nè đọt tấy đây chỉ nè bạp na nơi sẽ đây sọc đôi khỉ nì anh chúng mơ thà nè miên bà nhà chả ơn bộ bà tơ khăn ông bà giàu chẳng dù lấy nhẫn chẳng tranh tập đi tới vén o lên xe cái đây bậc cảnh giờ này này môn môn bằng kêu sờ rập bậc thọ chậm này môn สาธุลูกครูรู้ให้ยินยอมก็โทนะลูกครูบ้านนะประกาศสำแดงลางถืออ้อยรู้อย่างไกลเลยนะคือจังอดเมียนชงอลทีเดียวทำไมนั่นก็อดชงอลหายท่าหายใจก็สิกใดนั่งตกนั่งการลางปลุกหายตัวไว้อาเมียนตัวให้อาเมียนตัววิ่งประตูเนี่ยจิตคางไงนะเนี่ยไอ้นั่งเบียนขยมไงนะบะเกเบียดเบียนเยอะบะยืงกรมประกันโดยครูท่านบะมันเมียนสิกได้ประกันตกมอปีนาน่ะสู่ครูสู่ท่านเป็นจิตบุกุลมวยนะท่ามวยจิตเนี่ยเมียนตรอมให้ตีปีคือจะนั่นมันมีสิ่งใดประกันนะแต่ยังเป็นจัดบุคคลมุ่ยนะนะมาสำหรับบุคคลปีลกิจลอยท่ากิจโจจันนั่นมีตรอบมันจังยิ่งยมนะได้สายกิจท่ากิมีตรอบกิมีน่ะไวไวครุบยากฝนตายสำหรับบุคคลจีสอบบ่รอคือเป็นจัดนั่งสิ่งใดสิ่งใดมันประกันถึงไปแต่เปล่าอะไรอย่าบกกลถึงไรเนี่ยจงกร้อยขนมประสบครุประสบอันนั้นแหละกันนะไออัตบอยายกระดีมันนนสุขต้องสำได้ท่าปีโคนุอาสเวหายปลุกมันประกันมอมท่าอันท่ายืนเตี้ยไล่เจ้าคือจงกร้อยนั่นคือเต้าแต่เลี้ยหายบันเตยទៅព្រះនិព្វានអត់មានយកអីទៅតាមទេអត់មានយកសេចក្តីប្រកាន់អត់មានយកសេចក្តីហួងហែងអីទៅតាមទេគឺបើនៅមានសេចក្តីប្រកាន់នៅមានសេចក្តីហួងហែងនៅមានសេចក្តីជាប់ជំពាក់នឹងរបស់ក្នុងលោកនេះណាលោកទាំង3នេះបុគ្គលនោះមិនអាចទៅកាន់ព្រះនិព្វានបានបានទេអញ្ចឹងយើងជាសពបរោះគឺយើងពេញចិត្តនឹងសេចក្តីមិនមិនប្រកាន់អ្នកដែលមិនមានសេចក្តីប្រកាន់បុគ្គលនោះឈ្មោះថាសន្តិណាសន្តិគឺព្រះនិព្វានសូមអនុមោទនីណាចូលរួមប៉ុណ្្នឹងណា